Tala Fou o tala mai Ausetalia mai lau radio Samoa. Ua whaamaunia mai a leo e toa tasi tamaititi wa umaru nola a toa matangata e toa 5 Malaysi tamaititi whaabave atu i whanamai mo tong fitinga ina ua wheto aini ta awale le tu isisifo Geelong i le pōna pō. Whamei o lungo le Hamilton Highway i Stonehaven tu poile whalawalawe wa umai le awale o lau sia tamaititi. Ta ua mai o se alii pe a male tolu tausanga Malaysi e lua se pulu tausanga na ave whaatasi umai le whanamai Geelong i ni tūlanga tingaina. O le isi fo ita mai titi lo iei manuanga ilo na tino a ua whaasalo ina manuia. O lo ngā lue leo le wha mautu ina le mafuaanga o le nei whalawalawe a ua tapuni ai pe le Hamilton Highway i le teiminei a o whaatino suenga. Ua walau nei le union whela ua inga, le Transport Union, mo ni pui ngā o pito siri na le lei, i le mai au se whalawalawe na mariri waini ave train se to alua i Ausetalia i saute, ina ua wheto ai se loli ma se train la ua loa. O Kevin Baker, ma Mick Warren, o ila ua ia ua maririu, wheto ai i ale ta'wale i le Barrier Highway i le Sataluai. O le aveloli mai Quincelani Kevin Pearson, fitu su 5 tausanga na mōdia i le mafuai o le whalawalawe, ma na tūra i le whamsinonga i Adelaide, mo le urua i taimi i le asona nafi. O wala unei la le uni, mo te tau fōi o na yeini whaasalanga onga, mo le ausol tū la fono ma le usta ia, tū la fono le ala tele. Whai mai le uni e le tai lava, le na o le 5 se lau whaase fulu o le salatupe, ma demerit point se tolu, o loo iai tu ai ngā whalawalawe whape nei. Ua whautu aina tangata i sini, ia sira tutoa ma whae tete ia unga o le wha mai Legionnaires, ina ua whae loa mai e toa fitu tangata ua awhia i tutonu le tolu vai aso taruai. E toa tolu ta mai taimari e toa whae, le vao le 2 ma le fitu spulu tausanga le mātutua, o i lātou ia wa tau fia le whanamai mo tong fitinga o le pneumonia, a loo whaamaunia fo i lea a fia umo le toa fitu lea, i le siama le nei Legionnaires, a whamai e le mawhaina pepesi mai le tangata i le tangata. O a unga o lea whaamai e ono o atu lawa le se fulu aso taru mai le taimi na whaato a fiai, a o isi a unga au fiai le fiva, whaamalili, o le tale, ma le tau le au o le manawa, mai ono a fiai ma le whatawhata i infections, ia ai mai se foi le pneumonia. E tō whātangata na taia i le wila o Sava Valley i le Blue Mountains, o le oliputia le 9 News se whamatalanga paramedics, tō tōru tama i tai pēa ma le tai luasfutu sanga le mātutua, no lātou Sava ria le awala savali o le Three Sisters i Echo Point, a e taia i le wila. Wha mai na paule isi tama i tai le temilea pe i tai mulimuliane, na mawhai no toi tau nuu saunga le mo uma i Katumba. Na whai e tong fitinga ma o manuia, ai na o lātou tā ua o se tūlanga whaapapoleina le teimi o le storm lea i le awa ule na nafi, na awhiai i lātou ia, sa afu ai fwoi malolonga i nisi vaenga o sini, ai meise le to ulua wae e le tise ma la au. Whai mai e to ulua tangata na aveai mō tong fitinga i le whale mai. Ma le tala muli o le wufa amaoni ele li ta alo Jerome Luai, o le a awa yatu le West Tigers i le mai o le tamisanga o le tausanga nei i le NRL. O se whailua inga matu stala na whai e le vasa nei Darling Harbour, sa whaalau Luai lo nanga i ese ma le Panthers, mo se marienga e 1 miliona, pe ona riputia le Sydney Morning Herald. Pa mai ia o se avano le lei mo ia, e sa auni ma whaatino mo lona ainga, e mai se fo i o lona tangata. Na ia tā ua fo i le leiso o tanga ma le li o Benji Marshall, le o le awhaya onga le Tigers, ma ua sauni mo le alu tau. Sa wha man malama fo i le ri ta alo le whai unga e wala ausa na lava whailua inga ma tu stala, e whai loa ina na whai unga ua whaia, na i lo le whaatali i se wha maoninga mai le Tigers. O se whai unga fo i e le i whai ngō fio na ia whaatino. Wha maonia mai fo i Marshall, e 5 tausanga le kon karate, ua sainia e amatatu i le tausanga fo lua afe, lua se fulu ma le 5. O tala ia le radio Samoa mai Ausetalia, to e whaafonga mai le taimi whaapenei a tai au i seisi whaapoponga, manuia ngā ruenga o whenga iai, whaasoifoia.